Huria ni dibata na hinolonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata dinalaho maparsaulion hata ni Tuhan di bagasan tikion martangya kita. Debata Jehovah debata na hamisobba marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan tikyo Tuhan dinalaho manangin hatami hami. Dungani tuturi jalatiroi hami Tuhan. Asa tumangatu si hatamon. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na sartuhita di apala partikyanon. Dene may siyan epagilium di si Johannes bidus sa plopat. Mamukka may siya na 15 masoho may sahat tuay 20. Hujaw kami matuhita salu na odo hata ni Tuhan. Molo na holong ruhamu na diyaw radutamu na doa kapatikku. Jala pangidok kuma tuamay asa dileho tuhamu sada pangodian na asing. Asay madunga ni hamu sa leng-leleng na. Imatod di hasitongani naso tarjalo portibyon. Aydang di ida jaladang ditadda. Ale ditadda hamu do ibana ay narak maibana do tamu jala di bagasan hamu maibana. Dang tadikonokku hamu somarama naso naroma au madapotok kamu. Sautit nari nama jadi dang be idaon ni portibio nau. Ala idaw muna doau. Ay na mangulu doau hamu pe mangulu do. Dina sadari ima botom muna. Au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasak kamu. Manangisin na maniop akapateki jala diraduti ido na holong roha diyaw. Alay dia holongi damangido na holong roha diyaw. Au pe holong dorohakku di ibana. Jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskarioti. Dia do alana Tuhan ubahen na hola Tuhami papataromu dirim. Dada tu portibyon. Dungin ni na Jesus mamangalusi ibana. Ganup na holong roha diyaw radutan ni ido hataki. Jala holongan ni damang maibana. Gabero mahami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha na diyaw dang radutan ni hatakku. Dang au na punahata na binigemunay. Amay na masuruaw do. Ima huatahon tu hamu. Tagan rap do peaw do tamu. Ale anggo pangodia ni imatod di parbadia. Sisuron ni amai marhite-hite guarhu. Ajar honon na jala paingoton ni i do tuhamu. Nasa nahuatahon ni tuhamu. Ido yang usaha na. Dihita saluhu na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu di tonga-tonga niya kaparungnota danglo morohatta marsirang. Manang ditinggalon ale-ale. Manang ditinggalon na tahologi. Si pata olo da gabe juk roha. Si pata olo do gabe lungur roha. Wajar doi amang inang. Jala di bagasan turpu jamitata di apala partikyanon. Di pabotohon Tuhan Yesus do. Taringot na naing borhak na maibana. Tu damangi na naing mula na maimana tu surgo hasonangani. Alay takas do didok ima Tuhan Yesus di bagasan pangajaryon na. Dang pasobon na, dang palwason na. Na ni haholongan nai. Songos sada jolma na somarama. Manang na somarina. Na pasti sa totong do didongani diurupi Tuhan Yesus. Ale marhite-hite aha Yesus mangurupi akka sisyan nai. Ima marhite-hite
na tinongos na tod di parbadia. Hasasaur tod di parbadia amang inang tusalu na kajolma na porsea. Ima pataridaon holong ni debata na sumurong na manotong. Holong ni debata hidak kya masohot madongani mangodiut akajolma na porsiai asa togtong mangolu na sida di bagasa na kadala do lomo ni rohani debata. Alay memang do di tonga-tonga niya kaparngoluonon somal no masohot tita makaholongi Tuhani. Alay anggo Tuhan dak kya masohot makaholongi hita. Amang inang di bagasan turpu jamitata na satu hita di apala partikyanon. Di do Tuhan Yesus do molo na holong rohamu na diau radotanmu na do akapatikku. Jala pangido kumatu amai asa dileo Tuhamu sada pangodin na asing asai madongani hamu sa liling na. Nah, parjolo sahali, di bagasan turpu jamitata na satu hita di apala partikyanon. Ditikin na pinabotohon ni Tuhan Yesus Kristus, taringot na nang borak na may mana tu damangi, tu suruh hasonangani, say marpikir dua kasisian na dang mungkin margogo na sida. Dang mungkin sanggup na sida. Ale dipangido Yesus matu na sida, narumiko sa sitong na. Adong manang so adong ima Yesus di labung niya kasisyan na. Alay mono hata ni Tuhani, mono patik ni Tuhani, mono ima aka pangajaran ni Tuhani naung pinasaat na tunasida, ikut ulah no dinasida, ikut radota dinasida. Nah, jala hata ni Yesus memang jodoh hamido kotong songoni amang inang. Molo ditiki marjamita hami diaka ulaw na marujung ngolu. Selalu do na kami hamidokon tuaka poparan ni keluarga na marujung ngoluon. Ikum mangolu do akapuda dinatoras dinaside. Marhite-hite paranga dinasida. Asa unang marisuang akapuday. Nah, Jesus pe ido dipangido tu akasisyan na. Dido ibana natotong nasida hot di bagasan hata ni Tuhan. Mana natotong nasida mangaradoti akapatiki. Asa margogo nasida mangaradoti patiki dido ima Jesus do suruokku do ima pangodian penolong. Molo di bahasa Yunani didokon prakletos. Penolong. Nama dongani mangurupi nasida asa totong nasida mangulan akka holong ni debatai asa totong nasida mangulan akka patik ni debatai. Molo mangasaun hadirio sabindo dan margogo ale todi parbadia na sinuru na tinongos ni Jesus Kristus tu ganup jon mana porsia todi idu madongani todi idu mangurupi jala todi idu mangodiho jolmai asa totong hok di bagasan holong ni Tuhan jala holong ni Tuhani asa totong di pataridaun akka jolmana porsia di tonga-tonga ni ngoluna marhite-hite parangannya dengar. Makanya Yesus katakan di bagasan ni matur pukon dinasa dari ima botomuna au di bagasan dama jalahamu di bagasan au jala au di bagasan kamu manang isin na manyok akapatik jala diradoti ido na holong roha diau alai dia holong ida mangido na holong roha diau au pe holong do rohakku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi adong ima sada kesadaan jol mana mangolu di bagasan Kristus pe mangolu di bagasan ibana jala ibana pe dia holongi ima damang di bata ama jala ibana pe diholongi di Yesus Kristus. Nah,
kesadaran akan penerimaan kasih Kristus yang terus bekerja, yang menjadi satu kesatuan bagi diri orang percaya. Ini akan terjadi ketika Roh Kudus itu terus memerintah dan berdiam. Molo dan tod di parbadia do nama dongani akajol mana porsiai. Ba akau laon nama ralo tulo menirohani di batado. Ada ini amanginang ada piga hal neneng odolan di tonga-tonga ni jamitata na satu hita di apala partikyanon. Di minggu Pentakosta, hobar tu ujahan nama dokon ulaw ni tod di parbadia di ngoludakka na porsya. Na parjolo sali amanginang taha porsyai ma nang tajalo do tod di parbadia itu hita. Di bagas ang ulut tamarhita Jesus Kristus. Ala nang tajalo do ima tod di parbadia nang miad do tod di parbadia di hita. Berarti dito gihot tod di ido hita lama kolongi Tuhan, lama kaholongi humaliang, lama ulan akka hata ni debata. Jadi tod di parbadia amanginang dako lang sebatas songanima di akka gereja na asing na hulang malu ima berbahasa lidah. Pekerjaan Roh Kudus itu tidak pekerjaan sehari, tidak pekerjaan musiman, tidak. Ale ulau ni todi perbadia naung ditongos Yesus Kristus ima manotong saliling jolmai mangulu di bagasan hati goran di debata todi itu terus manogio jolmai. Todi idu mangodio jolmai asabui pasangapon ima Kristus. Asabui mangulat akka hati goran. Muluang todi mangulau kita manginang. Selalu do kita mangulan hati goran itu gara-gara balas jasa. Burjuho burjuau. Takako takangau. Nah alhe anggoto di perbadia na mangulu di bagasan roha do pikirata. Totong do burju pangalahota dinggan holongta. Nang pemungkit akka humaliang, nang pemungkit akka natatad dadamak kaholong hita. Alai to di perbadia mengajak orang yang percaya untuk mempertunjukkan perbuatan kasih tanpa syarat. Kasih agape. Kasih yang benar-benar menyadarkan orang akan Kristus. Nah, napaduahon amanginang di bagasan ni maturpukon di do tuhita ganuk marsada-sada ima ulaw ni di perbadia manang ulaw ni Prakletos penolong itu yaitu asa totok kita di tonga-tonga ni nguluton pasidikon akka dosa. Jadi amanginang ketika Roh Kudus itu bekerja bagi kita, maka kita akan terus dibimbing untuk tidak melakukan dosa. Jadi molosa adong di tonga-tonga nya kangulut tahulang dosa ima taulahon berarti dang mangulu to di dihita. To di nahudar do mungkin mangulu. Alai to di perbadia memberanikan kita untuk tidak mau ikut-ikutan atau terkontaminasi kepada dosa. Isarana kasarong do dia kagarijutta dia kahumaliang ta jolma ibaratna manako gabidoto te manako. Jolma ibaratna marhatarurang gabidoto te marhatarurang. Terkontaminasi dengan kejahatan-kejahatan. Tapi Roh Kudus yang diutus oleh Yesus Kristus, yang diutus oleh Bapa di dalam Yesus Kristus, itu akan terus mengingatkan kita supaya kita jangan sampai terkontaminasi oleh karena dosa orang lain. Tapi kita mampu membatasi diri tetap dalam kebenaran untuk tidak berdosa lagi amanginang. Taboto mamanginang Pentakosta. Ima ari 50 dung Yesus yang namate.
na mangudihon. Asa totok kita manguli di bagasan. Tod dini batay. Amen martanya kita. Mulai ati sobaruhan nami tuho Tuhan. Taruli hami marhite-hite hatam dia pala partikyanon. Paluas ma Tuhan. Uhangulok kami hatamo di tunga-tunga ning ulo nami. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasumaso.